Բարեւիս քոյրեր, եկէք միասին Մատթէոս 5:9 ըսենք, քանի որ երանելիները կը սերտենք միասին։ Մատթէոս 5:9 կ'ըսէ. «Երանի խաղաղութիւն ընողներուն, վասն զի անոնք Աստուծոյ որդիներ պիտի կոչուին»։ Շնորհակալ եմ։ Ի՞նչ կը նշանակէ խաղաղութիւն ընող։ Հիմա խաղաղութիւն բառը Սուրբ Գիրքի մէջ շատ գրուած է։ Հարիւրաւոր անգամներ, Հին Կտակարանի մէջ, Նոր Կտակարանի մէջ, շատ։ Բայց խաղաղութիւն ընող, անգլերէնը peacemaker, մէկ բառ է անգլերէնը peacemaker, խաղաղութիւն ընող միայն մէկ անգամ յիշուած է աս Աւետարանի մէջ, Մատթէոս 5:9, եւ ձեւով մը պատկեր մը կու տայ մեզի, հոմանիշներ տամ ձեզի, որ անհատի հոմանիշներ են, ասոնք, քանի որ խաղաղութիւն ընողը անձ է, անձի մը մասին կը խօսի, օրինակի համար, դեսպան, ambassador, առաքեալ, apostle, միսիոնար, missionary, աւետարանիչ, evangelist, վկայ, witness, հաշտարար, reconciler, հոգիներ շահող, soul winner, միջնորդ, mediator։ So, աս պատկերը կու տայ խաղաղութիւն ընող անձը, աս անձիկը, որոնք նկարագրեցի հիմա ձեզի, անոնք կրնան ներկայացնել, եւ հիմա որոշին մի քանի աւելի մանրամասնութեամբ պիտի անդրադառնամ։ Երկրորդ Կորինթացիս 5:20-ը, որ կ'ուզեմ Մարալ մեզի կարդայ, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, յետոյ ես ձեզի հայերէնով կը կարդամ, հրամէ։ Now then, we are ambassadors of Christ, as though God were pleading through us. We implore you, on Christ's behalf, be reconciled to God. Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն կ'ըսէ, Քրիստոսի կողմանէ դեսպանութիւն կ'ընենք։ Երանի խաղաղութիւն ընողներուն, երանի դեսպանութիւն ընողին։ Եւ ի՞նչ է դեսպանութիւն ընողը, որպէս թէ Աստուած ինք մեր միջոցով կոչ կ'ուղղէ, մենք կ'աղաչենք ձեզի Քրիստոսին կողմէ, հաշտուեցէք Աստուծոյ հետ։ Դեսպանին գործը տեսա՞ք ինչ է։ Աստուծոյ հետ հաշտուեցէք։ Ուրեմն, որպէս Աստուծոյ որդի եւ զաւակ, եթէ պիտի կոչուիմ, իմ առաջնահերթ պարտականութիւնս պիտի ըլլայ, որ առաջ ես հաշտուած ըլլամ Աստուծոյ հետ։ Եթէ ես հաշտուած չեմ, ինչպէ՞ս պիտի ըլլամ դեսպան։ Այսինքն, ես իմ խաղաղութիւնս գտած պէտք է ըլլամ Աստուծոյ հետ, որպէսզի կարենամ ես իմ կարգիս ուրիշը Աստուծոյ հետ հաշտեցնել եւ այդ դեսպանութիւնը կատարել։ Դեսպանը ի՞նչ կ'ընէ, իր երկիրը կը ներկայացնէ, չէ՞։ Օրինակ, մենք հիմա Օթաուայի մէջ Հայաստանի դեսպան ունենք։ Ամէն մէկ երկիր Օթաուայի մէջ դեսպան ունի որպէս ներկայացուցիչ։ Եւ ատիկա լիազօրութիւն ունի, authority ունի իր պատկանած երկրին մասին, այդ երկիրը որ կը ներկայացնէ, անոր մէջը խաղաղութեան կապ հաստատել իր երկրին հետ եւ այդ երկիր որ կ'ապրի, negotiate ընել ձեւով մը, այդ հաստատութիւնը ունենալ։ Եւ իր առաջնահերթ պարտականութիւնն է իր երկրին goal-երը, նպատակները հետապնդել։ Okay։ Որպէս Աստուծոյ զաւակ, եթէ մենք մեզի դեսպան պիտի նկարագրենք, ինչ որ կարդացինք Երկրորդ Կորինթացիս 5:20-ի մէջ, ի՞նչ պէտք է ըլլայ ուրեմն մեր դիրքը։ Առաջին, Սուրբ Գիրքը մեզի այդ հեղինակութիւնը կու տայ։ Հիմա կարդացինք, չէ՞, դուք Աստուծոյ դեսպաններն էք։ Երկրորդ, մենք կը ներկայացնենք թագաւորութիւն մը։ Ի՞նչ թագաւորութիւն կը ներկայացնենք։ Արփիկը եթէ մեզի կարդայ Առաջին Պետրոս 2:9։ وأما أنتم فجنس مختار وكهنوت ملوكي أمة مقدسة شعب اقتناء لكي تخبروا بفضائل الذي دعاكم من الظلمة إلى نوره العجيب. Շնորհակալ եմ։ Բայց դուք ընտիր ցեղ մըն էք, թագաւորական քահանայութիւն, սուրբ ազգ, սեփական ժողովուրդ մը, որպէսզի քարոզէք անոր առաքինութիւնները, որ ձեզ խաւարէն իր սքանչելի լոյսին կանչեց։ Կանչուած ես դուն խաւարէն։ Խաւարը ձգած ես եւ թագաւորութեան որդի ես, խաղաղ ես Աստուծոյ հետ։ Եթէ դուն չես, չես կրնար դեսպան ըլլալ։ Ուրեմն երանի խաղաղութիւն ընողը, դեսպանը, ինքը նախ խաղաղ պիտի ըլլայ, թագաւորութեան պիտի պատկանի, որուն պիտի ներկայացնէ այս աշխարհի մէջ։ Դարձեալ մենք ղրկուած ենք այս երկրին թագաւորութիւնը, այս երկրին թագաւորութեան, որ Աստուծոյ դէմ է, այս երկրին թագաւորութիւնը սատանային իշխանութեան տակ է, մենք ղրկուած ենք թագաւորութենէ մը, որ թշնամիին հողամասին վրայ կը թեւակոխենք։ Յովհաննու 17:18-ը, Անի, հաճիս եթէ կարդաս։ Ինչպէս դուն զիս աշխարհ ղրկեցի, ես ալ զանոնք աշխարհ ղրկեցի։ Շնորհակալ եմ։ Յիսուս ճիշդ խաչելութենէն առաջ, վերջին ընթրիքէն առաջ, երբ որ աշակերտները հաւաքած էր եւ իր վերջին խօսքերը կ'ըսէր, քահանայապետական աղօթքը ըրաւ Յովհաննու 17-րդ գլխու մէջը, եւ Աստուծոյ աղաչեց, ըսաւ. «Ինչպէս դուն ինծի աշխարհ ղրկեցիր, ես ալ իրենց կը ղրկեմ»։ Ուրեմն դու որպէս դեսպան, նախ հաշտուած ես Աստուծոյ հետ, երկրորդ Աստուած քեզի կը ղրկէ։ Աստուած կը ղրկէ, եւ մեր առաջնակարգ գործունէութիւնը պէտք է ըլլայ ազատել զանոնք, որ սատանայի կամակներէն փրկուած են, քանի որ մենք կը պատկանինք երկնային թագաւորութեան մը, ինչպէս հիմա կարդացինք Առաջին Պետրոս 2:9։ Ատի վստահ ըլլալու համար, քոյրս, նախ դուն պէտք է վստահ ըլլաս, որ ապաշխարած ես։ Ապաշխարութենէն ետքը մկրտութիւնը կարեւոր է, որպէս public, այսինքն announcement, հրապարակաւ յայտարարութիւն, որ ես իսկապէս Աստուծոյ թագաւորութեան կը պատկանիմ, Սուրբ Հոգիով լեցուած, Սուրբ Գիրքով լեցուած եւ այդ կեանքի մէջ յաղթական ձեւով ապրելու աս բնութեան մէջ եմ, որպէս դեսպան աս է իմ պարտականութիւնս։ Որպէս Յիսուսի առաքեալ, քիչ առաջ տեսանք հոմանիշները, մենք ղրկուած ենք արքայութեան աւետարանը փոխանցելու, ինչպէս Յիսուս իր 12 առաքեալներուն այդ լիազօրութիւն տուաւ, ըսաւ. «Գացէք, բոլոր ազգերը աւետարանը քարոզեցէք»։ Դուն ալ առաքեալ ես։ Դուն առաքեալ ես, ուր որ ղրկուած ես, եւ միսիոնար ես։ Գործք Առաքելոց 1:8, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, տիկին Մարի, եթէ կարդաս։ Բայց Սուրբ Հոգին ձեր վրայ եկած ատենը զօրութիւն պիտի առնէք ու ինծի համար վկաներ պիտի ըլլաք Երուսաղէմի մէջ եւ բոլոր Յուդէաստանի, Սամարիայի մէջ ու մինչեւ երկրին ծայրերը։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, երբ որ Սուրբ Հոգին ձեր վրայ կու գայ, ինծի համար ի՞նչ պիտի ըլլաք, վկայ։ Եւ առաջ ուրտեղէն, Երուսաղէմէն։ Ո՞ւր է քու Երուսաղէմդ, քոյրս։ Հիմա Երուսաղէմը առաքեալներուն համար իրենց ապրած տեղն էր, քու Երուսաղէմդ Թորոնթոն է, քու ընտանիքդ է, քու շրջանակդ է։ Երուսաղէմիդ մէջ, ուր որ ես դուն, միսիոնարութիւն կ'ընե՞ս, որուն որ կը հանդիպիս, Աստուծոյ արքայութեան բարի աւետարանը տալու կը բանա՞ս բերանդ, կամ մարդկային հաշիւ կ'ընենք մենք ատեններ, գիտէք, կ'ըսենք, որ աման, մա ինչ պիտի խորհին, ասի կ'ըլլայ մը, կ'ըսեմ մը, հիմա յարմար չէ, կը յետաձգենք, եւ սատանան ասոր վարպետ է։ Քեզի կ'ուզէ խանգարել, որպէսզի դուն չխօսիս։ Որքան համարձակ ես միսիոնարութիւն ընելու, խաղաղութիւն ընող ես աս ուղղութեամբ։ Միսիոնարութիւն եւ դարձեալ ալ վկայ, վկաներ պիտի ըլլաք, ըսաւ։ Վկան ի՞նչ է։ Eyewitness, եթէ տեղ մը աքսիտան կ'ըլլայ, witness կը փնտռեն, չէ՞։ Վկայ կը փնտռեն, որ դուն ինչ տեսար, ով որուն զարկաւ, ով է յանցաւորը։ Ուրեմն, եթէ դուն անձնապէս վկայած ես, կը քարոզես։ Առաջին Յովհաննու 1:3, Սեդա քոյր։ Ան որ տեսանք ու լսեցինք, ձեզի կը պատմենք, որպէսզի դուք ալ մեզի հաղորդակից ըլլաք։ Մեր հաղորդակցութիւնը Հօրն հետ է ու իր Որդիին Յիսուս Քրիստոսին հետ։ Այո, շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, ինչ որ տեսանք, անիկա եւ լսեցինք, անիկա կը պատմենք, կ'ըսէ, որ ասի առաքեալն է, Յովհաննէս առաքեալն է, Յիսուսի առաքեալներէն մէկը։ Այսինքն, ինչպէս որ Բարտիմէոս ըսաւ, կոյր էի, հիմա կը տեսնեմ։ Կաղ էի, կը քալեմ։ Մեռած էի, ողջնցայ։ Եթէ ատի եղած է քեզի, կրնաս համարձակութեամբ ըսել։ Խաղաղութեան աւետարանը քարոզելու վկայ ես, միսիոնար ես, առաքեալ ես, դեսպան ես, աւետարանիչ ես, աւետարանիչ ըսել է, բարի լուրը տարածող ըսել է։ Եւ մեզի պատուէր մը կայ, քոյրեր, քիչ մը վախազդու պատուէր է ասիկա, քանի որ մեր ուսերուն վրայ պարտականութիւն կայ, եւ ասիկա Եզեկիէլի մէջ կը կարդանք, Եզեկիէլ 3:18, 19, Ezekiel 3:18, 19, այո։ Երբ ամբարիշտին ըսեմ թէ անշուշտ պիտի մեռնիս, ու դուն զանիկա չզգուշացնես եւ չըսես, որ ամբարիշտը ապրելու համար իր չար ճամբայէն զգուշանայ, այն ամբարիշտը իր անօրէնութեանը մէջ պիտի մեռնի, բայց անոր արիւնը քու ձեռքէդ պիտի պահանջեմ։ Իսկ եթէ դուն ամբարիշտը զգուշացնես ու անիկա իր ամբարշտութենէն եւ չար ճամբայէն չդառնայ, անիկա իր անօրէնութեանը մէջ պիտի մեռնի, բայց դուն քու հոգիդ ազատած կ'ըլլաս։ Ճիշդ, շնորհակալ եմ։ Այսինքն, եթէ մենք կը զգուշացնենք ուրիշը, իրենց շիտակ ճամբան կ'առաջնորդենք, խաղաղութիւն կ'ուզենք հաստատել անձին եւ Աստուծոյ միջեւ, դուն իր արիւնին անպարտ ես։ Չես կրնար դիմացինին համար որոշել։ Ամէն մարդ ինքը պիտի որոշէ, չէ՞։ Պզտիկը այսօր չես կրնար որոշել, այսինքն իր որոշումներուն խառնուիլ։ Ի վերջոյ ամէն մարդ անհատականութիւն ունի, ինքը պիտի որոշէ։ Բայց գոնէ երբ որ դուն կը խօսիս, դուն անպարտ ես։ Աս պատուէրը կայ մեզի, քոյրեր, որպէս աւետարանիչ։ Եւ որպէս հաշտարար, կամ հիմա ետ գալով աս նիւթին, կը ներէք, ի՞նչ ձեւով կրնանք մենք աս աւետարանին բարի լուրը տալ։ Ամէն վայրկեան չես ալ ուզեր խօսելով գլուխը արդուկել։ Գիտէք, մարդիկ կ'ըսեն, որ կը բաւէ, գիտեմ։ Հերիք է, քանի անգամ ըսեր ես ինծի։ Կրնաս օրինակի համար, չզզվեցնելու համար թերթիկ մը տալ, պատգամ մը forward ընել, տունդ կրնաս կանչել, սէր ցցնել, քու վկայութիւնդ տալ, պէտք մը լեցնել, ինչպէս քիչ առաջ կը խօսէինք, բարի գործ մը ընելով դիմացինի սիրտը կը շահիս, որ ըսելիքը տեղ գտնէ։ Ոչ թէ միայն ասանկ հարուածելով, դուն յանցաւոր ես, դուն մեղաւոր ես, դուն դժոխք պիտի երթաս, գիտես, մէկը չուզեր այդ negative vibe-երը առնել մեզմէ։ Այլ ընդհակառակը իմաստութեամբ, խոհեմութեամբ, ժամանակը գիտնալ եւ Սուրբ Հոգիին առաջնորդութիւնով գիտնալ, երբ պիտի խօսինք, բայց չի զլանալ, աղօթքով մօտենալ միշտ աս նիւթին։ Ուրեմն գալով քիչ առաջ նիւթին, Երուսաղէմդ ո՞ւր է։ Դուն գիտես քու Երուսաղէմդ ո՞ւր է։ Եւ Երուսաղէմդ միշտ պիտի փոխուի։ Այսինքն, կրնայ Աստուած սրտիդ վրայ անձ մը դնել, թերեւս անոր բաւական ըրիր, հիմա ուրիշ մէկը կայ։ Ո՞վ է քու Երուսաղէմդ, որուն դուն խաղաղութեան աւետարան պէտք է տաս եւ խաղաղութիւն ընող ըլլաս, որպէսզի Աստուծոյ հետ այդ յարաբերութիւնը շտկէ անձը։ Զաւակդ է թերեւս, ամուսինդ է, թոռնիկդ է, մայրդ է, չեմ գիտեր։ Ամէն մէկս մեր ընտանիքներու մէջ ունինք, մեր դրացիներու մէջ ունինք, մեր ազգականներու մէջ ունինք, մեր շրջանակներու մէջ ունինք, որոնց հետ կը յարաբերինք, կ'երթանք, կու գանք, բայց կը քաշուինք, կը քաշուինք, կը վախնանք։ Թող ասի այսօր երանի խաղաղութիւն ընող, խաղաղութիւն ընող ես, քոյրս։ Եւ ատիկա կրնաս դուն շատ մեղմութեամբ ընել, հանդարտ, ասանկ background, պէտք չունիս ասանկ շատ aggressively, ասանկ push ընելով, գիտես, իմաստութեամբ։ Եւ որպէս հաշտարար, հաշտարարը ի՞նչ է, երկու հոգիի միջեւ կու գայ եւ կը հաշտեցնէ։ Դուն Աստուծոյ եւ այդ անձի միջեւ հաշտարար ես, որպէսզի անձը Աստուծոյ հետ հաշտեցնես, որպէսզի ինքը ներողութիւն խնդրէ Աստուծմէ։ Եւ մեղաւոր է, քանի որ անջատուած է Աստուծմէ, դուն պիտի հաշտեցնես մեղաւորը Աստուծոյ հետ։ Եւ անշուշտ որպէս հոգիներ շահող, համոզելու կարողութիւնը մշակէ, քոյրս, մէջդ։ Ինչպէս կրնաս դիմացինին համոզիչ ձեւով մօտենալ, persuasive ձեւով, այսինքն իմաստութեամբ։ Չէ՞ որ Յիսուս Պետրոսի ըսաւ, ձկնորս էր, չէ՞, Պետրոս, իմ ետեւէս եկուր եւ քեզի ի՞նչ պիտի ընեմ, մարդոց որսորդ։ Ուրեմն ձկնորսութենէն մենք բաներ կրնանք սորվիլ։ Այդ արհեստէն, այդ skill-էն մենք որոշ բաներ կրնանք սորվիլ։ Նախ գիտցիր ձուկերը ուր են։ Ինչպէս որ ձկնորսը ուռկանը ուր կը նետէ, անանկ չի նետեր հովին մէջը, գիտէ վեր ի վարոյ որ իր փորձառութենէն ասինչ տեղը ձուկ շատ կայ։ Ո՞ւր են ձուկերը քու շրջանակիդ մէջ, գիտցիր ուր են։ Յետոյ ի՞նչ խայծ պիտի գործածես, bait։ Այսինքն ուռկանի ծայրը, երբեմն գիտէք ուռկաններ կայ որ մէկ-մէկ պիտի որսաս, կայ որ net-ը պիտի նետես։ Եթէ մէկ անձ է, ի՞նչ պիտի դնես, ան ծայրը պանիր պիտի դնես, պզտիկ ձուկ պիտի դնես, հաց պիտի դնես, ի՞նչը պիտի խայթէ կամ պիտի խածնէ այդ ձուկը, որուն կը նետես կոր։ Ուրեմն, ատի գիտնալու համար դուն շատ ժամանակ պէտք է անցնես։ Բարեկամանաս, իրենց interest-ները, հետաքրքրութիւնները գիտնաս, որպէսզի վերէն չի գաս ասանկ, եկուր նայեմ հոս, դու մեղաւոր ես, եկուր քեզի Աստծոյ հետ հաշտեցնեմ, կ'ըսէ որ քեզի, wait a minute, դուն ո՞վ եղար։ Ո՞վ եղար։ Շատ իմաստութիւն պէտք է։ Չէ նէ կը փախի, ձուկը կը փախի։ Եւ շիտակ գործիքները գործածէ։ Ուռկան պիտի նետես, մէկ հատ, կամ մեծ ուռկան պիտի նետես, եւ շատ համբերութիւն կ'ուզէ։ Գիտես, ձկնորսները բոլոր գիշերը կ'աշխատին։ Չէ՞, գիտենք մենք, հրաշքներէն տեսանք, չէ՞։ Պետրոս ըսաւ. «Տէր իմ, բոլոր գիշերը աշխատեցանք, մէկ հատ չի բռնեցինք»։ Շատ համբերութիւն կ'ուզէ, պիտի նետես, պիտի քաշես, ուռկանը մէկ հատ պիտի նետես, պիտի քաշես ու պաս պարապ է։ Give up ընել չի կայ, այսինքն նահանջել չի կայ։ Ասի կը սորվինք, խաղաղութիւն ընողը, քոյրեր, աս բոլոր անձիքը կրնանք, անոնց մասին խօսելով, դեսպան, միսիոնար, վկայ, հոգիներ շահող, առաքեալ, աւետարանիչ, միջնորդ, հաշտարար, ասիկա կրնանք տեսնել, եւ աղօթէ որ Աստուած քեզի ցոյց տայ, ինչպէս պիտի ընես։ Եւ որպէս միջնորդ, գիտցիր որ դուն եւ Աստուծոյ եւ մեղաւորի մէջտեղ կը կենաս եւ շատ իմաստութեան կը կարօտիս։ Առակաց 11:30, Պայծառ քոյր։ Ուղիղներուն օրհնութիւնովը քաղաքը կը բարձրանայ։ Առակաց 11:30։ 11:30։ Այո։ Արդարին պտուղը կենաց ծառ է, եւ հոգիներ վաստակողը իմաստուն է։ Շնորհակալ եմ։ Արդարին պտուղը կենաց ծառ է, հոգիներ վաստակողը, հոգիներ շահողը իմաստուն է, կ'ըսէ կոր։ Եւ դարձեալ Առակաց 13:10, անի ալ հաճիս կ'ուզեմ որ կարդաս։ Բանսարկութեան պտտողը գաղտնիքը կը յայտնէ։ Առակաց 13:10։ Proverbs 13:10, այո։ That's okay. Յիրաւի հպարտութենէն կռիւ կը ծագի, բայց խրատին մտիկ ընողներուն քով իմաստութիւն կայ։ Շնորհակալ եմ։ Հիմա բաւական խօսեցանք, որ խաղաղութիւն ընողը ինչ յատկութիւններ ունի, առաքեալ է, միսիոնար է, հոգիներ շահող է, միջնորդ է, հաշտարար է։ Բայց հիմա խաղաղութիւն բառը առնենք։ Աշխարհի մէջ խաղաղութիւն կա՞յ։ Կարելի է ապրիլ կեանք մը, որ երբեք conflict չի կայ, այսինքն, բան, դժուարութիւն չի կայ։ Ինչո՞ւ conflict կայ աշխարհի վրայ, ինչո՞ւ նեղութիւն կայ, որովհետեւ հիմա ինչպէս Պայծառ քոյրը կարդաց, հպարտութենէ կռիւ կը ծագի, կռիւ։ Հիմա մենք այսօր քիչ առաջ աղօթեցինք, խօսեցանք, մեր սիրտերը արիւն կը վազէ, որովհետեւ Լիբանանի վիճակը տեսնենք որ մէկ վայրկեանէն միւսը աջ ձախ մարդիկ կը մեռնին կոր։ Ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ։ Ամէն մարդ ինքզինք կը փաստէ կոր, քանի որ ես քեզմէ մեծ եմ, իմ խօսքս, իմ հողս, իմ ուզածս, իմ զէնքս, իմ, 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 ահաւասիկ, արիւն կը վազէ կոր։ Եւ Յիսուս ըսաւ, չէ՞, աշխարհի մէջ պիտի ըլլայ, ըսաւ, աս բաները։ Պատերազմներ, պատերազմներ լուրերը պիտի չի վերջանայ։ Բայց անշուշտ, երբ որ when it hits home, այսինքն, երբ որ աւելի մօտ է, մեր երկիրներն է, ինչպէս Սուրիա եղած է պատերազմ, Իրաք եղած է, Լիբանան, Պարսկաստան, աս բոլոր Միջին Արեւելքի երկիրները, որոնք մենք անտեղերէն եկած ենք, կը ցաւի մեր սիրտը։ Հայաստան, մեր Արցախը, մենք ատիկա ապրեցանք։ Այսինքն, ուրեմն, հպարտութենէ կռիւ կը ծագի, բայց խրատ մտիկ ընողներուն քով իմաստութիւն կայ։ Որքան իմաստութեան մենք պէտք ունենք, քոյրեր, յարաբերութիւններու մէջ մանաւանդ, խաղաղութիւն պահելու համար։ Հիմա խաղաղութիւն ընողը խօսեցանք ով է, բայց խաղաղութիւն հաստատելու պիտի նայենք հիմա, որ ինչպէս մենք ասիկա կրնանք խաղաղութիւն ընել յարաբերութիւններու մէջ։ Եւ ինչպէս նախանցեալ երանելիներուն ալ ըսի, ամէն մէկ երանելին միւսին վրայ հիմնուած է։ Աստիճանի պէս է կարծես թէ։ Առաջինը երանի խաղաղութիւն, երանի հոգիով աղքատներուն։ Հոգիով աղքատը իր bankrupt կը զգայ ինքզինքը, սնանկ, Աստուծոյ պէտք ունի։ Երանի սգաւորներուն, մեղքերուն համար կը սգայ։ Երանի հեզերուն, իր իրաւունքներէն վազ կ'անցնի, խոնարհութեամբ կ'ապրի։ Երանի անոր, որ անօթի եւ ծարաւ է, Աստուծոյ խօսքը անով կը սնանի։ Երանի ողորմածներուն, խոնարհ հոգիին ողորմութիւն ցոյց կու տայ։ Երանի սրտով մաքուրներուն, անցեալ շաբաթ որ նայեցանք, որ գրեթէ անկարելի է, ամէն օր կը մեղանչենք բոլորս ալ։ Կեցուածքով, միտքով, խօսքով, attitude-ով, ինչ գիտնամ, ամէն վայրկեան մաքրութեան պէտք ունենք, ասոնք ընելէն ետքն է, որ յաջորդ աստիճանը որ կը բարձրանան, խաղաղութիւն ընել։ Խաղաղութիւն ընողին հակառակը ո՞վ է։ Մէկը, որ կը բամբասէ, whisperer, gossiper, կը քրքրէ, agitator, խաբեբայ է, deceiver, բաժանարար, divisive, դաւաճան, traitor, յարձակող է, կռուարար է։ Այս բոլոր յատկութիւնները մենք որու մէջ կը տեսնենք, գիտէ՞ք։ Սատանայի մէջ։ Սատանան եղածին պէս այս բոլոր յատկութիւնները իր մէջ ունի, անոր համար կու գայ եւ կռիւ կը ցանէ։ Կռիւ կը ցանէ։ Մարդկօրէն արտաքին խաղաղութիւնը ունենալը յարաբերական է։ Քիչ մը կայ, քիչ մը չկայ։ Հիմա մենք գոնէ այս երկրի մէջ յարաբերաբար խաղաղութիւն ունենք։ Ռումբի ձայն չի կայ, ելեկտրականութիւն ունենք, ջուր ունենք, ապահով ենք, չենք վազեր որ ապրիները իջնալ շէնքերուն վարը, որպէսզի ռմբակոծումը հեռու կենանք, յարաբերաբար է։ Բայց Յիսուս ինքը խաղաղութեան իշխանն է, չէ՞։ Միայն իր միջոցով է, որ մենք կրնանք խաղաղութիւն ձեռք ձգել։ Եւ որպէսզի խաղաղութիւն ձեռք ձգենք, առաջ ես իմ սրտիս մէջ խաղաղութիւն պէտք է ունենամ։ Երբ որ ունիմ, իսկապէս Աստծոյ որդի կը կոչուիմ։ Եւ աս երանելին, ուրեմն, հիմնուած է նախկին վեց երանելիներուն վրայ։ Շատ ատեն, քոյրեր, որ մենք պիտի ուզենք խաղաղութիւն հաստատել ուրիշին հետ, յարաբերութիւններու մէջ ալ մենք կ'ունենանք, չէ՞, դժուարութիւն, հակառակութեան պիտի հանդիպիս։ Եղե՞ր է, Աննա։ Մէկու մը հետ կ'ուզես հաշտ ապրիլ, չես կրնար որ։ Ինչ ալ ընես նէ, չստացուիր որ կ'ըսենք, չէ՞, չի ստացվում։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ խաղաղութիւնը վիճակ մըն է, որ ամէն մարդ կը փափաքի։ Ո՞վ չ'ուզեր խաղաղ ապրիլ։ Ցանկայ։ Բայց ինքնաբերաբար չի գար, չես կրնար ինքնաբերաբար ամէն մարդու հետ խաղաղ ապրիլ։ Չի կրնար ըլլալ։ Աշխատանք կ'ուզէ։ Եւ Սուրբ Գիրքը կը պատուիրէ մեզի, որ մենք խաղաղութիւն ընենք։ Եբրայեցիս, Hebrews 12:14, Hebrews 12:14, Էմմա։ Խաղաղութեան ետեւէ եղէք ամէնուն հետ եւ սրբութեան, առանց ասոր մէկը պիտի չտեսնէ Տէրը։ Խաղաղութեան ետեւէ եղէք։ Ուրեմն, ասիկա active pursuit, այսինքն, բան է, ես իմ կողմէս դրական կամ գործնական մղիչ քայլ մըն է, որ ես պէտք է առնեմ։ Ինքնաբերաբար չի պատահիր խաղաղութիւնը։ Դարձեալ Հռոմայեցիս 12:18-ը, Սիլվա։ Որչափ կարելի է ձեզի, ամէն մարդու հետ խաղաղութիւն ունեցէք։ Որչափ կարելի է։ Ասի շատ underline ըրէք ասիկա, ընդգծեցէք, որչափ կարելի է, քանի որ կայ ատեններ, որ կարելի չէ, ընդունելու ենք ասիկա։ Բայց մեր կողմէն գոնէ մենք խաղաղութիւնը պէտք է ընենք։ Երբ որ մարդիկ սխալ վերաբերմունք ունենան հետդ, կը դատեն, կը քարկոծեն, կը ցաւցնեն, որպէս հաւատացեալ ի՞նչ պէտք է ընենք։ Ներենք, դառն չըլլանք, bitter, որպէսզի մեր խաղաղութիւնը չկորսնցնենք։ Չարութեան դէմ չարութիւն պէտք է ընենք։ Չարութեան դէմ չարութիւն մի հատուցանէք, կ'ըսէ որ, վրէժխնդրութիւնը իմս է, եթէ շարունակէ Հռոմայեցիս 12-րդ գլուխը կարդալ, ես պիտի հատուցանեմ, կ'ըսէ Տէրը։ Եւ երբ որ դժուարութիւն մը կայ, միշտ երկու հոգի կ'առնէ, որ վէճ մը ըլլայ։ Չէ՞, մէկը երբ որ բան մը կ'ըսէ, դիմացինն ալ երբ որ հակադարձէ, արդէն կռիւը կը փրթի։ Երբ որ դուն սխալի մը չես հակադարձեր, երբ որ չես պատասխաներ, ինծի ասանկ ըսաւ, ես ալ իրեն ասանկ կ'ըսեմ, տեղը կը նստեցնեմ, դասը կու տամ, իրեն կը ցցնեմ, ես ով եմ, ես գիտեմ ինչպէս պատասխան տալ, ակռայի տեղ ակռայ, աչքի տեղ աչք չես վերաբերիր, արդէն ինքնաբերաբար խաղաղութիւն ըրած կ'ըլլաս։ Ասի հիմա յարաբերութիւններու նկատմամբ կը խօսիմ։ Բարիով յաղթել չարին։ Ատեններ կայ, որ լուռ կենալդ արդէն ինքնին խաղաղութիւն է։ Խաղաղութեամբ ապրիլ մարդոց հետ, որչափ որ կարելի է։ Երբեմն, երբ որ երկու անձերու մէջ հարց կայ, երկուստեք յօժարութիւն պէտք է ըլլայ, որ աս հարցը լուծեն։ Կրնայ մէկ party-ն յօժար ըլլալ, կ'ըսէ, որ եկուր նստինք սա հարցը դնենք սա սեղանին վրայ, խօսինք ասիկա, որպէսզի հաշտութեան եզր մը գտնենք, մէկ անձը կրնայ յօժար ըլլալ, դիմացինը կրնայ ոչ ըսել։ Կը պատահի՞ ասանկ բաներ։ Այո։ Ուրեմն անոր համար է, որ Հռոմայեցիս 12:18 աս համարը կարեւոր է հասկնալ, որչափ կարելի է, քանի որ պիտի ըլլայ ատեններ, որ հաշտութիւն պիտի չըլլայ։ Օրինակ, Յիսուսի կեանքին նայինք։ Փարիսեցիներուն հետ Յիսուս պէտք չէ՞ որ լեզու գտնէր, փոխանակ իրենց ըսելու, որ ձէ բաց պատ էք, գերեզման էք, աս էք, ան էք, որովհետեւ ամէն արտաքին էր իրենց կրօնասիրութիւնը։ Չկրցաւ իրենց հետ հաշտութեան եզր մը գալ, խաչեցին իրեն մարդիկը։ Առանց գէշ զգալու։ Անոր արիւնը մեր եւ մեր որդիներու վրայ, ըսին, ինչ, how daring, այսինքն ինչ համարձակ խօսք էր ատիկա, ըսին։ Ուրեմն Յիսուս չկրցաւ խաղաղութեան եզրը մը գալ անոնց հետ։ Ուրեմն յօժարութիւնը երկուստեք պէտք է ըլլայ ներելու, ներողութիւն ըսելու, երբ որ մէկ հոգի յօժար չէ հաշտուելու, համերաշխ ապրիլ չես կրնար։ Գոնէ բայց դուն քու կողմէդ, եթէ ներողութիւնդ ըսիր, եթէ խուսափեցար եւ չի հակադարձեցիր, խաղաղութիւնը դուն կը պահես։ Ուրիշ անկիւնէ ալ դիտենք աս հարցը։ Հիմա խաղաղութիւն ընելը ըսել չէ, որ I am a doormat։ Այսինքն, ես գետնի սրբիչ եմ, եկուր վրաս կոխէ։ Ուզածդ ըրէ, ինչ ալ ըլլան, ես բերանս պիտի չի բանամ, խաղաղութեան սիրուն։ Ասի ճի՞շդ է։ Ասա ճիշդ չէ, քոյրեր։ Քանի որ, այո, մենք անհատականութիւն ունինք, խոնարհ պէտք է ըլլանք, բայց չես կրնար արտօնել, որ սատանան քեզի, որպէս Աստուծոյ զաւակ, բամբասէ, այնպիսի տեղ մը բերէ, որ դուն ոչինչ ես։ Չես կրնար դիմացինին քմահաճոյքին ենթարկուիլ 24 ժամ։ ոչ ալ խաղաղութիւն ընել կը նշանակէ, որ օ, հարց մը չի կայ, deny it, այսինքն անտեսէ հարցը։ Peace making, խաղաղութիւն ընել չի նշանակեր, որ ես պիտի չի տեսնեմ։ Հարցը կայ, բայց ես պիտի չի տեսնեմ անիկա։ Կ'ընենք ատեններ, չէ՞։ Հիմա բացատրեմ, որ peace keeping, peace making, խաղաղութիւն պահել, խաղաղութիւն ընել։ Խաղաղութիւն պահողը հարցը կը տեսնէ, կը լռէ, բան մը չի խօսիր։ Բայց խաղաղութիւն ընողը սիրով հարցը, ճշմարտութիւնը խօսելու այդ բանը կ'ունենայ, այդ քաջութիւնը կ'ունենայ։ Դիւրին է։ Ոչ։ Ես անձնապէս խաղաղութիւն ընող անձ չեմ, խաղաղութիւն պահող եմ։ Կը նախընտրեմ լռել, չի տեսնալ, որ հարց չըլլայ։ Ինչպէս որ անգլերէն «Don't rock the boat» կ'ըսեն։ Այսինքն, մի խանգարեր։ Խաղաղութեան սիրուն գործ է, եւ մենք ասի յարաբերութիւններու մէջ շատ կ'ընենք ասիկա։ Չենք ալ կրնար միւս կողմը երթալ եւ ըսել, որ օքէյ, ես խաղաղութիւն պիտի ընեմ, ուրեմն ամէն սխալը երկրորդ սրբագրեմ։ Դուն ասանկ ես, դուն անանկ ես, դուն սրբագրէ, դուն ասանկ խօսեցար, դուն ասանկ ըրիր, ասա շիտակ չէ։ Չենք կրնար անանկ ընել։ Քանի որ այս անգամ մէկու մէջ չենք կրնար ապրիլ։ Եւ ինչպէս որ ըսի, չենք կրնար մարդոց գոհացնել, peace at any price ալ չենք կրնար ապրիլ, չենք ալ կրնար ձեւանալ, որ բան մը չի կայ։ Խաղաղութիւն բառը եբրայերէնով, հաւանաբար գիտէք ինչ է եբրայերէնը խաղաղութեան, շալոմ, սալամ արաբերէնը։ Շալոմ ի՞նչ ըսել է։ Hello ըսելու ձեւ մըն է։ Գիտէք, մենք արաբները սալամու ալեյքում, ի՞նչ ըսել է, բարեւ ըսելու, ողջոյն, խաղաղութիւն, շալոմ։ Այսինքն հետդ լաւ թող ըլլայ ամէն բան։ Երբ որ ես խաղաղութիւն պիտի ընեմ, խաղաղութիւն ընող եմ, դիմացինին լաւութիւնը, բարիքը, առողջութիւնը, բարօրութիւնը կը փափաքիմ կոր, յաջողութիւնը։ Ինչպէս որ Թուոց, Numbers 6:24-էն 26 շատ սքանչելի աղօթք մը կայ, քահանայապետական blessing մը, օրհնութիւն մը կայ, որ Ահարոն Իսրայէլի ժողովուրդին տուաւ, եւ մենք շատերս ասիկա կը գործածենք, եւ ասոր մէջ պիտի տեսնէք խաղաղութիւն բառը։ Ժակլին հաճիս կարդայ։ Տէրը օրհնէ քեզ եւ պահէ քեզ։ Տէրը պայծառացնէ իր երեսը քու վրադ ու ողորմի քեզի։ Տէրը իր երեսը քու վրադ վերցնէ եւ խաղաղութիւն տայ քեզի։ Եւ իմ անունս Իսրայէլի որդիներուն վրայ պիտի դնեմ ու ես պիտի օրհնեմ զանոնք։ Շնորհակալ եմ։ Խաղաղութիւն տայ քեզի։ Խաղաղութիւն տայ քեզի։ Ուրեմն, Սուրբ Գիրքի խաղաղութիւնը հիմնուած է արդարութեան վրայ, բայց մենք չենք կրնար խաղաղութիւն ընելու սիրոյն մեղքին աչք գոցել։ Ան ալ կարգ է, գիտէք, չենք կրնար աչք գոցել, որ it's okay։ It's okay-ը շատ ատեն կ'ըսենք, շիտակ չէ։ Ուրեմն ճշմարտութիւնը սիրով խօսելու աս բանը պէտք է մշակենք, եւ ասիկա it takes a lifetime to learn։ Անկեղծ ըլլամ, ես կը սորվիմ կոր տակաւին։ Դիւրին չէ մէկու մը ըսել հարց մը, երբ որ գիտես, որ պրկում մը կայ յարաբերութեան մը մէջ, եւ ըսել, որ իմ տեսանկիւնս աս է, եւ աս մասին խօսինք։ Քիչ մը անհանգիստ կ'ընէ ասի մեզի, չէ՞։ Շատ անհանգիստ կ'ընէ, բայց երանի խաղաղութիւն ընողներուն։ Սուրբ Գիրքը չ'ըսեր երանի խաղաղութեան յուսացողներուն, երազողներուն, փափաքողներուն, սիրողներուն, խաղաղութեան մասին խօսողներուն, հապա խաղաղութիւն ընողներուն։ Ուրեմն խաղաղութիւն ընելը առաջին step-ը առնել կայ, այսինքն անգլերէնով ինչպէս կ'ըսեն extending the olive branch, այսինքն ձիթենիի ճիւղը երկարել։ Գիտէք, ձիթենիի ճիւղը խաղաղութեան սիմվոլ է, Նոյան տապանի մէջը, որ աղաւնին ձիթենիի ճիւղը բերաւ, եւ այսօր կը գործածուի այդ պատկերը որպէս խաղաղութիւն։ Ուրեմն մենք որպէս հաւատացեալ, որպէս խաղաղութիւն ընող, շատ ատեն ձիթենիի ճիւղը երկարելու ենք, քանի որ Յիսուս մեր գերագոյն օրինակն է։ Եւ Յիսուս չի ծնած արդէն խաղաղութիւն բառը իր բոլոր կեանքի մէջ հիւսուած է։ Եսայի 9:6 ի՞նչ կ'ըսէ Յիսուսի մասին, անոր անունը պիտի կոչուի Սքանչելի, Խորհրդակից, Հզօր Աստուած, Յաւիտենականութեան Հայր եւ Խաղաղութեան Իշխան։ Դեռ Յիսուս չէ ծնած, 700 տարի առաջ։ Ծնունդի պատգամին մէջ հրեշտակները եկան եւ ի՞նչ ըսին, երկինքի մէջ, երկրի վրայ մէջ Աստուծոյ փառք, երկրի վրայ խաղաղութիւն, մարդոց մէջ հաճութիւն։ Ասի խաղաղութեան պատգամը Յիսուսի ծնունդի մէջ կը տեսնենք։ Խաղաղութեան պատգամը Յիսուս տուաւ իր աշակերտներուն Յովհաննու 14:27-ի մէջ, դեռ չխաչուած։ Իմ խաղաղութիւնս կը թողում ձեզի, ըսաւ։ Յովհաննու 14:27։ Դեռ ինքը չէ խաչուած, գիտէ ինչ պիտի ընէ, խաղաղութիւնս կը թողում, կ'ըսէ կոր, ասի միայն Աստուած կրնայ ընել։ Որովհետեւ կատարեալ խաղաղութիւն ունի։ Մեր խաղաղութիւնը ատեններ կայ, կ'ալեկոծի, կ'ելլէ կ'իջնայ, կ'ելլէ կ'իջնայ, իրար կ'անցնի, մէյ մը կու լանք, մէյ մը կը խնդանք, մէյ մը ուրախութենէն հալելույա կ'ըսենք, մէյ մը կը նստինք եւ ամենէն խորունկ փոսը գացեր ենք։ Եւ Յիսուսի յարութիւն առնելէն ետքը, Ղուկաս 24:36-ի մէջ, Յիսուս աշակերտներուն, երբ որ եկաւ, գիտես, հաւաքուած էին 11-ը, պատերուն մէջէն մտաւ, ի՞նչ ըսաւ, առաջին խօսքը, «Խաղաղութիւնս կու տամ ձեզի, եկէք», ըսաւ, «ձեռքերուս նայեցէք»։ Խաղաղութիւն։ Յիսուսի կեանքին չի ծնելէն մինչեւ համբարձումը խաղաղութիւնը հիւսուած է իր կեանքի մէջ։ Հիւսուած է։ Եւ Յիսուս կ'ուզէ, որ մեր ալ կեանքերու մէջ հիւսուի։ Այսօր խաղաղութիւն կա՞յ սրտիդ մէջ։ Աստուծոյ հետ խաղա՞ղ ես։ Թերեւս յարաբերութիւն կայ, որու մէջ խաղաղութիւն չունիս։ Այդ յարաբերութեան մէջ որչափ կարելի է խաղաղութիւն ըրէ, քոյրս, որչափ կարելի է այդ ձիթենի ճիւղը դուն ընդառաջէ առաջ։ Անկեղծ ըլլանք, ատեններ խաղաղութիւն կարելի չէ ընել։ Քանի որ մարդիկ կան, որ կռիւի պատճառ պիտի փնտռեն։ Գիտէք, կան մարդիկ, որ բարեւ ըսես թէ պիտի կռուի հետդ։ Պատահեր է ձեզի, կայ բարեւ ըսես թէ պիտի կռուի, չըսես թէ պիտի կռուի, կը շուարիս, ի՞նչ պիտի ընես։ Ի՞նչ պիտի ընես այդ պարագային։ Աստուծոյ հետ խօսէ, ըսէ, «Ով Աստուած, աս վիճակի մէջը չեմ գիտեր ինչ պիտի ընեմ»։ Եւ գիտէք, քոյրեր, ատեններ Աստուած, երբ որ ատանկ գժտութիւն մը կամ անհամութիւն մը, պրկում մը կայ յարաբերութեան մէջ, ատի կը գործածէ, որպէսզի քեզի մաքրէ։ Ինծի պատահած է, Աստուած կը ցցնէ, որ դուն քու դիրքդ շիտակ չէր, խօսք մը ըսիր, թերեւս հպարտ ձեւով վերաբերուեցար, ինքզինքդ մէկը կարծեցիր, Աստուած ինծի կը շտկէ։ Հարցին մէջը Աստուած ինծի կը շտկէ։ Շատ ատեն դիմացինդ կրնայ 95% սխալ ըլլալ։ Ընդունինք, յարաբերութիւններ կայ, որ գիտես, որ մէկը 95%-ով ինքը յանցաւոր է, կը տեսնես կոր, մանաւանդ եթէ դուն չես անձը եւ երկու անձ կը դիտես կոր, մէկը 5% է ըրածը, բայց այդ 5%-ը ինչ որ է գոնէ ատի խոստովանիր։ Աստուծոյ ըսէ գոնէ, եւ եթէ կրնաս անձին ալ ըսէ։ Եւ առաջին քայլը դուն առ, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, extend the olive branch, այդ ձիթենի ճիւղը դուն ներկայացուր։ Եթէ պէտք է նամակ մը գրէ, text մը ըրէ, հեռաձայն մը բաց, քու խաղաղութիւնդ ամէն բանէ աւելի վեր է, քանի որ ամէն բանէ աւելի վեր է, որ գլուխդ դնես, խաղաղ պառկիս։ Եւ յայտնէ դիմացինիդ ինչպէս կը զգաս։ Դիւրի՞ն է։ Ոչ։ Երբեք դիւրին չէ։ Եւ իրենց վիճակը հասկցիր։ Այսինքն, իրենց կօշիկին մէջը մտիր։ Ինչո՞ւ աս անձը ասանկ կը զգայ կոր, ինչո՞ւ ասանկ կը խօսի կոր, ինչո՞ւ ասքան լեցուած է։ Եթէ կրնաս, միշտ դիմացինին կօշիկին մէջը մտիր եւ ըսէ, հա, օքէյ, իր կեանքի պարագաները ասանկ ըրին իրեն, անոր համար ինքը ասանկ կը խորհի կոր։ Բայց ատի ալ ըսել չէ, որ կրնայ միշտ դիմացինը միշտ մինչեւ վերջը քեզի պիտի յարձակի եւ դուն ալ պիտի գորգի պէս փռուիս։ Բայց գոնէ, այսինքն, հասկցիր իրեն եւ այդ հասկացողութեան հոգին ցուցաբերէ։ Եւ մի յարձակիր, յարձակումով մի խօսիր, միշտ հաշտութեան եզր մը գտիր, խաղաղ ըլլալու համար եւ խոնարհութեամբ մօտենալու։ Եւ ասի ալ շատ կարեւոր է, քոյրեր։ Հիմա երբ որ մէկու մը հետ հարց ունիս, մենք ի՞նչ կ'ընենք ընդհանրապէս, կ'երթանք ուրիշին կը պատմենք, ասոր հետ հարց ունիմ։ Երբ որ կը սկսիս դուն ուրիշին մասին ասոր խօսիլ, կամ ուրիշը կու գայ քեզի ուրիշին մասին կը խօսի, գիտցիր որ քու մասիդ ալ ուրիշին պիտի խօսի։ Գիտցիր ասիկա, ես ասի տեսեր եմ կեանքիս մէջ։ Երբ որ մէկը կու գայ քեզի ուրիշին կը բամբասէ, դուն հարցին մէջ լուծում չունիս, ոչ ալ հարցին հետ կապ ունիս։ Բայց քեզի կու գայ, they are venting off, քեզի կը պատմեն կոր։ Հիմա անշուշտ եթէ ատի ամուսինդ է, մայրդ է, քոյրդ է, քիչ մը ուրիշ հարց է, քանի որ մէկու մըն ալ պէտք ունինք մենք բացուելու։ Բայց երբ որ կ'երթաս որեւէ մէկ քրոջ մը, լսեցի՞ր, լսեցի՞ր ասի ինչ ըրաւ ինծի, կը պատմես կոր, գիտցիր որ քու մասիդ ալ ուրիշին պիտի բամբասէ։ Ուրեմն հարցին մէջ եթէ ինքը լուծում չունի, մի պատմեր։ Տէրոջը պատմէ ամենէն առաջ։ Եթէ կրնաս դիմացինը, որուն հետ հարց ունիս, անոր հետ խօսիլ, քանի որ խաղաղութիւն ընողը չի խուսափիր ան հարցէն, այլ ճշմարտութիւնը սիրով կը խօսի։ Եւ ասիկա, քոյրեր, it will take a lifetime to learn։ Եւ հաւատացէք, որ ամէն ատեն աւելի դժուար պարտականութիւն պիտի տայ Աստուած մեզի, որպէսզի մենք աս ճշմարտութիւնը սորվինք եւ խաղաղութիւն ընող ըլլանք։ Դիւրի՞ն է։ Ոչ։ Եւ անշուշտ Յիսուս մեր գերագոյն օրինակն է, որ Աստուծոյ եւ մարդոց միջեւ մեզի կը հաշտեցնէ։ Եւ ինքը գին մը վճարեց։ Աս խաղաղութիւնը հաստատելու համար խաչին վրայ ըսաւ, որ «Աստուած իմ, Աստուած իմ, ինչո՞ւ զիս թողուցիր»։ Հայրը երեսը դարձուց։ Ուրեմն շատ ատեններ կայ, որ երբ որ ուրիշին հետ խաղաղութիւն պիտի հաստատես, գին վճարել կայ, դիւրին չէ։ Բայց աղօթէ, որ Աստուած այդ շնորհքը տայ։ Ուրեմն ես ինծի հարց պիտի տամ. ես ճշմարտապէս Աստուծոյ հետ խաղաղութեան մէջ եմ, գործնական հաւատքով։ Երկրորդ, խաղաղութիւն կը փնտռեմ իմ յարաբերութիւններուս մէջ կամ I avoid conflict։ Այսինքն, I don't rock the boat, չեմ մտներ, չեմ, այդ տեղեր, որ դժուար է, դժուար է խօսիլը, չեմ ուզեր, հաճելի չէ։ Յօժար եմ ճշմարտութիւնը սիրով խօսելու։ Եւ կը նմանիմ իմ երկնաւոր Հօրս, Յիսուսի կը նմանիմ, ինչպէս ինքը կը վերաբերուի իր յարաբերութիւններու մէջ, որպէս խաղաղութիւն։ Պատմութիւնով մը կ'ուզեմ վերջացնել աս դժուար պատգամը, որ խաղաղութիւն ընելու, ընողի գաղափարը ձեզի տամ։ 1962-ին կանադացի զոյգ մը, Don եւ Carol Richardson, գացին միսիոնար New Guinea, ասիկա Ինտոնեզիա, այդ Խաղաղական օվկիանոսի այդ island-ները մէկն է, կղզիները մէկն է, հոն որպէս միսիոնար գացին ժողովուրդի մը, որ Սաուի կը կոչուի, որ մարդակեր են։ Okay։ Այս ժողովուրդը անշուշտ իրենց ընդունեցին, քանի որ իրենց դեղորայք կը բերէին եւ գործիքներ կը բերէին դուրսէն։ Եւ ասոնք մարդակեր, վայրենի ժողովուրդ են, ուրեմն ընդունեցին իրենց, եւ ուրեմն աս զոյգը օր մըն ալ նորէն քանոյի մէջ նստան եւ եկան դէպի այդ ժողովուրդին քով, ձեռքերնին էրիկ կնիկէն եւ 7-8 ամսուայ երեխանին հետերնին բերին, եւ զգացին, որ երբ որ կու գային, որ աս ժողովուրդը պատրաստ է իրենց մորթելու եւ ուտելու, քանի որ մարդակեր են։ Բայց չի մեռցուցին աս զոյգին։ Աս զոյգը հոն ապրեցան, իրենց լեզուն սորվեցան, որպէսզի Նոր Կտակարանը թարգմանեն։ Նայեցէք, տարիներ կ'ուզէ ասիկա, լեզուն պիտի սորվիս, այդքան լաւ պիտի գիտնաս, որ կարենաս Նոր Կտակարանը թարգմանել, որպէսզի աս ժողովուրդին Աստուծոյ եւ մարդու միջեւ խաղաղութեան այդ բանը բերեն, գործիքը ըլլան։ Երբ որ աս ժողովուրդը սկսան Սուրբ Գիրք կարդալ եւ Յիսուսի պատմութիւնները իմացան, գիտէք, ամենէն շատ որ մէկ բանը, անձը սիրեցին Սուրբ Գիրքի մէջ եւ անոր աստուածացուցին։ Պիտի զարմանաք հիմա, որուն շատ սիրեցին Նոր Կտակարանի Յիսուսի առաքեալներէն մէկուն շատ սիրեցին։ Յուդային սիրեցին շատ։ Յուդային շատ սիրեցին, ըսին, որ Յուդան մեզի ուղղակի բան է, ասանք, մեր առջեւ օրինակ է, որովհետեւ իրենք իրենց բանը ցեղախումբերու միջեւ իրենց յարաբերութիւնները դաւաճանութեան վրայ հիմնուած էր։ Եւ ցեղախումբեր կռիւի կ'ելլէին միասին, եւ ուրեմն աս զոյգը կը զարմանայ, որ ինչպէս Յուդային կրնան աստուածացնել ասոնք։ Եւ աս մարդը, Դոնը, իրար կ'անցնի, որ Աստուծոյ կ'ըսէ, որ Տէր Աստուած, ես ասքան տարիներ իմ երիտասարդութիւնս դրի, ընտանիքով եկայ, Սուրբ Գիրք թարգմանեցի, որպէսզի աս ժողովուրդը Յուդան պաշտէ, Յուդան աստուածացնէ։ Ինչպէս իրենց պիտի Աստուծոյ խաղաղութեան պատգամը տամ։ Շատ յուսախաբ կ'ըլլայ։ Դուք ըլլայիք, մենք ըլլայինք, չէինք ըլլար։ Կ'ըսենք, կեանք վատնեցի։ Պարապի եկայ հոս, ով Աստուած, ինծի ասոր համար ղրկեցիր աս ցեղախումբին։ Օր մը աս երկու ցեղախումբերը վայրագ շատ բան, կռիւի բռնուեցան։ Ուրեմն, դաւաճանութիւն մէկը միւսին հանդէպ, եւ իրենց ձեւը, որպէսզի հաշտութիւն մը ըլլայ, աս ցեղախումբի առաջնորդներէն մէկը կ'ելլէր եւ զաւակ մը, պէպէք մը, այսինքն, միւս ցեղախումբին կու տար որպէս զոհ, եւ կ'ըսէր, որ մինչեւ այն ատեն, որ աս երեխան ձեր քովը կ'ապրի կոր, խաղաղութիւն մենք կը հաստատենք աս երկու ցեղախումբերու միջեւ։ Դոն Ռիչարդսոնը ասի կը տեսնէ եւ մէկ անգամէն մտքին մէջը լոյս մը կը փայլի։ Աստուած, Սուրբ Հոգին իրեն կ'ըսէ. «Հիմա քու առիթդ է, որ խաղաղութեան պատգամը տաս աս ժողովուրդին»։ Ուրեմն աս մարդը կը հաւաքէ աս երկու ցեղախումբերը, կ'ըսէ, որ գիտէք, կ'ըսէ, լաւագոյն խաղաղութեան զոհը Աստուած իր որդին ղրկեց։ Աստուած իր որդին ղրկեց, որպէսզի Աստուծոյ եւ մարդոց միջեւ եղած այս թշնամութիւնը հաշտեցնէ, խաղաղութեան զոհ եղաւ Յիսուս։ Peace Child, եւ գիրք մը կայ, Peace Child։ Երբ որ ասոնք ըմբռնեցին, որ ինչ ըսեր է, չէ՞ որ իրենք ատիկ ապրին, եւ իրականութեան մէջ իրենց այս ցեղախումբերէն մէկուն առաջնորդը իր երեխան տուաւ։ Մայրը կու լայ, կու լայ, կը պաղատի կոր, չի կրնար կոր երեխային վազ անցնի։ Պատկերացուցէք, մայր մը իր նորածին երեխան պիտի տայ, եւ անոնք դիմացինը ինչ պիտի ընեն անոր, չես գիտեր։ Մինչեւ այն ատեն որ այդ երեխան ապրի, իրենք պիտի չի կռուին իրարու հետ։ Ինչ անիմաստ, սատանայական տրամաբանութիւն, ճիշդ, անտանելի։ Եւ աս Don Richardson-ը, քանադացի զոյգ մը, պիտի երթայ եւ աս տեսակ մարդոց մէջ Աւետարանին բարի լուրը պիտի տայ։ Ինչ որ է, երբ որ ասոնք իրական հասկցան, որ Աստուած իր միածին որդին ղրկեց as the peace child, որպէս խաղաղութեան երեխան, հոն է որ կը խոստովանին եւ կ'ապաշխարեն, եւ հազարներով կ'ապաշխարեն։ Ուրեմն, ի վերջոյ, Don Richardson այդ բանը, այդ գոհունակութիւնը կ'ունենայ, որ արժեց, որ ես գամ, իմ բոլոր կեանքս պատմեմ հոս, ասոնց լեզուն սորվիմ, որպէսզի աս մարդակեր, ցեղասպան, վայրագ, վայրենի ժողովուրդին Աստուծոյ խաղաղութեան աւետարանը տամ։ Եւ ի վերջոյ անոնք հասկցան Աստուծոյ փրկութեան ծրագիրը եւ Յիսուսի դարձան, եւ անշուշտ հիմա հոն եկեղեցիներ հիմնուած է, եւ այդ ցեղախումբի առաջնորդները եղան մէկական առաջնորդներ եկեղեցիներու մէջ, եւ աս ձեւով խաղաղութեան պատգամը, երկնային խաղաղութեան պատգամը աս միսիոնար զոյգը կրցաւ աս ցեղախումբին տալ, Սաուի ժողովուրդին, որ մարդակեր էին։ Ուրեմն, գալով ետ ամփոփելու համար մեր նիւթը, քոյրեր, այսօր դուն եւ ես դեսպաններ ենք Աստուծոյ եւ մարդոց միջեւ հաշտեցնելու մեղաւորը։ Երուսաղէմդ ո՞ւր է, որուն պիտի Աստուծոյ հաշտեցնես, աղօթէ, գործնական քայլեր առ, եւ եթէ հարցեր կան, վիճակներ, որչափ կարելի է, որչափ կարելի է, խաղաղութիւն ըրէ։ Եւ շատ ատեն, գիտէք, Սուրբ Գիրքի մէջ համար մը կայ, կ'ըսէ, կռիւին սկզբնաւորութիւնը ջուրին արձակմանը կը նմանի։ Ուրեմն վէճը չբռնկած ետ քաշուէ։ Կայ ատեններ, որ լուռ պիտի կենաս, պիտի քաշուիս, պիտի ձգես, որ Աստուած ինքը լուծէ։ Ինչպէս կիրակի օրուայ պատգամի մէջը քարի մասին, որ պատուելին խօսեցաւ։ Քարեր կայ, որ Աստուած կրնայ գլորել, արգելքներ կան, քարեր կայ, որ եթէ կրնաս, դուն պիտի գլորես։ Ինչպէս Յիսուսի յարութեան ատեն տեսան, քարը ով պիտի գլորէ, ըսին կիները, գլորուած տեսան։ Աղօթէ, որ Աստուած այդ քարը ինչ որ է ինքը գլորէ։ Եւ միաժամանակ խաղաղութեան բարի լուրը տարածելու ետեւէ ըլլաք։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ։